Begini Pak RW, saya kan beli tanah di situ tuh, yang nggak gede cuma 200 meter. Saya bangun rumah, maksudnya minta surat izin buat pindah kemari. Gua rasa dia belum ceraiin. Belum. Rumah masih diceraiin rumah. Lakinya suka pulang. Bang, bang, bilangin apa bang? Gua... Apakah dia ahli wasir yang sebenarnya? Bisa nggak saya berdiri aja, Pak? Alhamdulillah. Lagi perubahan pipis. Udah. Nggak ada yang pipis, ini lagi tes, Pak. Biasanya kalau datang pemain yang lain. Latihan. Latihan buat naik gunung. Kalau ada nih kalau ada pemain yang lain biasanya udahan nih, kelar. Ya. Apa berangkat ini? Nah, kabar baik. Alhamdulillah. Berapa berangkatnya? Lagi mules. Oh. Biar lewat. Kan lu yang ngajak. Monggo, monggo. Aduh. Buruan. Jadi kan ini kita. Mau camping. Hah? Mau camping kita. Ini bawa gua. Ini apa Ini itu? tes. Nih, nih, nih. Tes. Wah, udah Luar beli. biasanya nih. Belum beli es itu buat ikan. Biar nggak bau. Iya. Oh, iya. Nih, nih. Ya, ayo ah berangkat ah. Ntar ikannya keburu arisan. Kok ikan camping? Lu mah gak usah mancing, ngumpulin aja. Ya Allah, ini biasanya kan Yang bener yang mana sih? camping. Camping bukan ngapain itu bawa pancing kan camping. Pancing kan? Camping. Pancing. Camping. Gua ngajak dia. Ya, iya ngajak dia. Iya. Neng mancing yuk. Ya. Kalau teman-teman baru udah pada kumpul kali ya. Ya udah saya ikut. Dia ikut akhirnya. Camping, Pak. Saya ngajak camping bukan mancing, betapa malang nasibku. Lu mah nggak usah lu ngumpulin aja. Apaan ngumpulin orang camping? Camping, saya ngajak kayak... Ya Allah, Ip. Pak, bisa nggak saya ini dulu ya? Apa? Istirahat dulu. Tunggir saya udah kicut nih, Pak. Ini dia bilang camping. Jadi, Camping. Pak Bolot, Nah, kamu deh. Ini ngobrol. Kamu yang ngomongin. Sana, sana. Ya. Pak Bolot, aku nggak pakai sendal, boleh pinjem nggak sendalnya? Ya Allah, ngomongnya itu camping. Lu nggak tahu ini gua kretek aja ini. Pak Bolot, Nggak pakai sendal. Ya Allah, ya Allah. Makanya itu pinjem. Disangkut di sini. Ntar kalau bukan apa-apa, ntar takut minta ini kan nambah. ceritanya Caca sama Bang Daud mau camping naik gunung, dingin gitu. Jadi mau camping kita. Denger. Gitu. Jadi mau Jadi bukan mancing. Bukan, kita mau camping. Wah, dasar nih. Hasil penelitian ternyata tahu yang kering ketika dimasukkan ke dalam es yang banyak, tahunya menjadi basah. Emang sepatu saya chicken nugget apa pakai di kulkas? Dadah. Iya. Orang mau camping. Wah, Banjir ya? Ricky. Ini mana Rizky? Lu, gua manggil lu. Orang mau nyebrang telangak. Rizky. Gua colok ganteng lu. Ini siapa yang bikin kataran? Apa? Kotoran! Kotoran. RW! Masih budek aja, weh! Ya ilah, biluknya salah. Wajar nih. Temennya. Mancing, Kenal. Mau ikut. Hah? Mancing udah camping salah mulu. Bawa pancing mau kemana? Ente bawa pancing mau kemana? Ente bawa pancing mau kemana? Jodoh lu nanti. Belum jelas. Kenal kok dia. Bukan. Belum jelas. Itu dia. Mali. Iya temennya. Dia Mali. nanya, budek. Iya. Dia nanya kata dia, lu temennya. Lu budek lu parah, silot lu. Ya tiba-tiba kenal. Ya lu nyautnya itu teman saya begitu. Wah, kauranya kagak lu. Saya. Ada. Ntar. Lu nunduk itu kayak maling ayam. Ini tinggal di sini sekarang. Iya. Kali. Enggak mau ngobrol itu. Tinggal di sini. Pada waktu itu kan. Bukan. Tinggal di sini sekarang Bapak. Enggak, lagi bikin rumah di situ. Oh. Di rumah baru. Oh, kenapa nggak rumah jadi kayak keong? Dia baru mau tinggal di sini. Dia lagi bikin rumah. Kasih tahu nih. Oh, iya. Lu betah berteman sama dia? Jadi lu udah kawin sekarang. Bukan, rumah. Rumah dia bangun sendiri. Bangun rumah. Bangun sendiri. Ini martilnya masih ada? Anaknya udah gede jadinya. Anaknya. Kok anak? Udah! Belum. Budek kemari-mari lu. Umur berapa sekarang? Bang tengah. Anak lu. Gua kan nonton pingpong. Lu mau kemana ini, Neng? Hah? Dia kan... Yang nanya dia. Kayak pasar lu. Yang gua tanya dia, budak bukannya lu. Sabar, Bukan lu. sabar dulu, sabar. Orang baru di sini. Tuh lihat sampai jadi tua begitu. Bikin seneng dong temen. Lu mau kemana? Gua tanya lu mau kemana? Apaan nih? Kalau Makanya. ini jangan suka pada ribut. Bukan ribut dari mana? Orang ngobrol. Bilangin. Apaan? Bilangin dia. Yang ribut siapa? Ini senjata kemari. Pancing. Pancing. Ini sekarang lagi bangun rumah. Iya. Di kampung Pancing ini ini. Mawar. Iya. Di kampung Mawar. Iya. Lagi mana ada pakunya, nggak ada pakunya. Nggak ada pakunya mencang. Gua kata hidup lu. Nggak bisa di situ. Nggak ada pakunya jangan. Ya. Dia jadi mau tinggal di daerah sini. Karena dia udah bangun rumah. Dia kan sekarang udah ningkat jadi RW. Iya. Iya, udah jadi RW. Ono ngobrol sama Ono. Yang ngomong ini banggutnya ke sono. Lu ngalingin mulu kayak Lorenzo. Awas. Lu ini dengan keluarga di sini. Iya, nanti kalau udah beres ini makanya minta izin sama dia nih. Oh surat-suratnya. Surat-suratnya kira-kira. Pak RW nih. Gua bosan Dia hansip. Nih, dia mau minta surat-surat, surat pindah. Surat pindah, surat pindah, surat pindah, surat pindah, surat pindah. Minta surat pindah. Ngapain? Bang Denny tolongin apa Bang? Ngapain lo? Pak, bisa ngobrol sama ember? Iya aja. Iya aja dia. Begini Pak RW, saya kan beli tanah di situ tuh, yang nggak gede cuma 200 meter. Saya bangun rumah, maksudnya minta surat izin buat pindah kemari. Gua rasa dia belum cerain. Belum. Rumah masa diceraiin rumah? Lakinya suka pulang. Bang, bilangin apa Bang? Gua... Gajah. Itu. Buta. Gajahnya buta, gede banget gajahnya. Kalau memang Burung. Burung. Bahkan burung tiap jam yang keluar apa? Oh, Burung tahu gua. bebek. Apa? Burung itu burung yang suka di jam. Oh, enggak. Iya. Salah. Apaan? Burungnya yang di bawah jam. Kan nongol gitu tuh. Iya. Iya. Tadi kan burung yang suka di jam aja. Salah. Burungnya yang di bawah jam. Iya. Jamnya bulat gitu. Terus nongolnya di bawah. Kuk, kuk, kuk. Kalau di Emang jam kan jam juga nggak selalu nggak ada jenis kelaminnya, jam ada laki sama perempuan, berarti jam laki dong ada burungnya. Ada burung apa jam yang laki? Jam laki apa? Jam hari. Jam hari, Jauh jam hari. ini, jam. Kalau yang jam yang nggak ada jenisnya jam bore. Jam bore, iya benar-benar. Ini masalah jam ya. Iya. Iya, jam. Ini lu kan mau acara buat acara camping kan? Iya, camping gimana? Saya jadi seksi. Nggak, gini sekarang. Biar meriah. Lu rencana pulang campingnya kapan? Hah? Pulang campingnya? Pulang camping. Ya seminggu saya, pas seminggu baru. Kalau seksi acara udah kasih ke gua dah pokoknya. Sekarang mari kita warga berkumpul di sini semuanya, silakan. Warga dari warga war berkumpul. Orang kutuk. Aduh, Babe mau kemana? Salah jalan. Lihat, sirik. Dong. Lihat, orang banyak ketahuan. Ada apa Anda manggil aku? Kakek Sugiono nih tahu aja nih ya. Gak apa-apa. Glenn. Aneh. jadi kena telur? Kenapa? Aku merasa risau dengan kamu. Penyanyi Glenn. Oh, Siapa yang makan risol? Glendotan. Yang makan risol? Kelihatan atuh buat.